13% de hin, 11% tongpho hino gorib rangkho poisa short. Aboni bagwi thangja manya takura bukurok. Abono kisa ang bo sasbir khlainani muchungo operation khlai klai hayani hasteo bodla abo kaisa aro le mungsa bedna le kwrwi. Sarigam jotono hinkhe chini takhuk khoroksa chini dadani somano and dadano. Naidi chwng belai bini je video nukha onek din buirok ano share khaikha plus buini Facebook page rok bo nukha, chini takhuk Komla Charan ni Facebook page bo nukha, borok ano mention bo khaikha, but ang jora rimaliya borokno. Naidi chwng recently takhuk hachinani borokno treatment khaimani chwng jora rimaliya, tei kwbangma video khaijak rok bo tongo, hinkhe bini je problem mani 6 month wngkhana, after 6 month wngmani belai barokha, hinkhe bini naidi, bini je report, oro tongo tumor rok hinwi oro phunukjago. Hinkhe kha khaio bini cancer rok phano wngwi mano, biopsy khaina nangnai. Hinkhe bo 6 mas jore treatment khaikha, boni je nukhungni je tongmani ri chum eba khe boni jaga jobin musuk pun phalwi borok naijakha. Phiyaba tabuk phano success khai maliya, hinkhe ta khe nogo kwlaijak. Prai 3-4 mas pore nogo kwlaijak, kebo borokno chubanai kwrwikha. Parani lukurok, parani club ni chwrairokbo chubalaikha bono je manthai rang khosarwi. Haiphano rang bai borokno treatment khai maliya, hinkhe tabuk biopsy khainani bo nangwi tongo bini. Hinkhe tai ultrasound bo khaina nangwi tongo, kwbangma bono test khaina nango, hinkhe khai maliya. Borok Kolai bo thangkha, tai local hospital bo thangkha, haiphano bini treatment gam khe wng maliya, rang puisa kwrwini jarwi, hinkhe tabuk bono private hospital no khaina nangnai, hinkhe chwngbo time maya, phai maya, belai khe kosto no tongo, hinkhe tabuk hinkhe tophano khairokjagwi phailiya bono, bini kokrok khwnai maya nangjagwi ma phaikha, lukurokni kisa masa chubachu rok rwi mano. Onek borokno to chubalai tongo, ba onek borokno kha kuar bai chubalaikha borok rok, hinkhe tabuk bini bisingtwi tai chini takhuk chubachu de mano hinwi chwng phailaijamani, hinkhe tabuk chwng bini khuktwino khwnai nai bo tangjak, buphuru chini twmang mani. Hinkhe chwng salainai bini je rugi wngmani, bini je bai khe nwng je bai khe wng tongmani buphuruni simi wngmani kisa sai. Emne 4 mas rok kakha. 4 mas rok kakha. Oh, 4 mas rok kakha. Hinkhe o kisa misa naijakha. Naijakmani pore da yo toklai bari rwk bari rwk swngo. Hinkhe doctor thango uksa boti tongkha oro Khulai hospital o. Oro boti tongmani lai X-ray tesra khlaikha. Lai tumor operation khlai diya hinyo. Lai no operation je taratari aro 13% de hin, 11% tongpho. Taratari thangdi hai sago. Lai no gorib rangkho puisa short. Aboni bagwi thangja manya takura bukurok. Abono kisa ang bo sasbir khlainani muchungo operation khlai klai hayani hasteo bodla. Abo kaisa aro le mungsa bedna le kwrwi, kulungbo kwrwi, kwsabo kwrwi, mungsa kwrwi je abo simi ani bedna. Abo dini dini bario, dini dini bario, chamaya lwngmaya wngkha tabuk. Tabuk himaliya thamaliya, la abono uksa doctor saba kosto mosto khlaiwi nok rangkho puisa kariya operation taratari khlai do di haiya. Abono takura bukurok nok saijak baijak nono ang khulumjago, nono oro hamjakma biyo nok chubachu kisa rwjadi ang thangwi operation khlaijanani hinwi uansukjago ang. Aboni bagwi ani bwkha aswk kok aswk kwlai. Nwng tabuk bai khe ma tong nini sori rok kisa sai khna. Ani sori pura jala tabuk jala thwi thangmani hango. Jepha noba kiyago noba noba. Noba kiyagwi thubo thumya chabo chamya. Horobo thumya salobo thumya. Je kengya ye gundri khogwi luti khogwi ma tongo. Ho hangjai ma tongo. Maibo chamya. Ai twi kuksa kuksa lwngwi tongo. Aswk japlai. Sare sa nam mejogo. Sagwk sagwk. Pura gas gas sagwk. Sakno ba kiyago sagwk. Koi horobo thumya salobo thumya. Mai chaya barai mai chaya barai je o wa kiya bo ber ber. Khwnai mankha bini khuktwino bo belai khe kosto wng tongkha. O nainai phedi bini bukhuk bai khe phulijak nainai de. jemon bwrwi rok pregnant wngma hai khe wngsai tongkha chuksagwi, mane belai khe torjak nugwi, belai khe uanama singcha wngjakha ang nugwi. Belai khe kosto wngkhana kha khaio nugwi, belai khe uanama singcha. Emne noni nukhungno koijon rok bahai khe rok chalai tong? Chwng bwsa bwrwi, bwsa bwrwi daiyo. O kaisa baira kang tang chajago. Chakli, aro kaisa 7 porio gori. Ma bo kwrwi, pha bo kwrwi, ma bo thwikha sima. Kubo gang kwrwi, kubo gang kwrwi. Baba bo yakung lengya, ani phayung bo yakung lengya. Je gang phung hi haya phung ang se kaisa. Kaisa gang kwrwi. Koi to kubo gang kwrwi, to kubo kwrwi ja. Ani lukho jase, ai jase. Ni ta khani. Hwnkhe nwng tabuk to noni nukhungni je juragwi chanai nwng no wngkhana, juragwi charwnai? Oh, ang no juraknai, ang no wngnai. Ai jega to ganja kwrwi, jega song kwrwi, jega mosok kwrwi, ai tungja japli. Hwnkhe tabuk to nwng to bai khe kwlaimani 6 mas dori wngkha, hwnkhe nwng bahai khe rok chalai tongkhana nini nukhungni borok rok? Ai kosto khlaiwi chaja japli. Jega mcha, jega mchiya. Chokbai sabaini sungchago. O bini ro saja sani thangwi hajira na haya na kwlai thangwi. Hajira khuja chajago supli. Uff, khwnawi belai khe kha yokkha and kha baikha. Nukhung family cholaina hwnwi buini thani khokya huyawi chuak songwi phalwi phano chalai tongjak jao borok. Khub kosto. Nijini ma baba bo kwrwi, jati gosti kwrwi hima ba duniya kwrwi haino ma tongkha. Boni kok khwnai same ani condition bo haino. Haiphano phaidi ang lukurokno koina muchungo, nok je mantwi kisa chubalaidi chini takhuk Khojoram Tripura no, ani dada ni soman. Omo wngkha chini para no, Samuno, Dhalai district, Longtrai Valley. Samuno, omo para ni mung hwnkhe Krishnai Ruwajapara, o bini area phaina hwnkhe Pohor English Medium School gana thik opposite side o bini nok malainai. Obono koimung ani bini nukhungni wngwi ang bini takhuk hijabwi nono koimung, please lukurok. Tabuk waisa jora bono bini life no chwng bini jibon slamna bagwi jani je mantwi kisa chubalaidi, khoksa hiya khoknwi hiya jani je pharichak chubadi, tabuk waisa jora bono bini jodi future o jekunu wngwi thangkha khe mwtai tai tai khwnam tong, bini sajwk eba khe bini sajla no sabo nainai, boni future onek kolokma tongkho bini babu hai wng thangkha khe. Obono koimung nok je mantwi kisa chubalai kha khe belai khe chanai. Chwngbo chubanai chini je pharichak, ani yakni jang pharichak angbo chubanai borokno. Hinkhe obono bo tabuk X-ray khaina nangnai, sonography khaina nangnai, biopsy khaina nangnai. Belai khe dangerous bini o rogi. Ang o je report no rohorkha Bangalore o, chini khoroksa dada Ravi Debbarma hwnwi, bo bini report nai saka, bo doctor consult kotor kotor doctor no phunukha, bo sao obo day to day bini obo barinai, tumor and cancer phano wngmani chances tongo hinwi sao bo. Khwnawi ang belai khe uanakha, khe ang tinino nogo sobaimani yagulo ang nogo srapsa rest khaikha, khe nugwi kha baikha, kha yokkha. Obono lukurokno noni je pharichak yak phiyoklaidi, jani je pharichak chubalaidi. Ang belai khe kha khamkha nugwi nukphai, boni nukhungbo kwrwi borok se, dini tangkhai dini chanai borok rok. Hinkhe obono kha khai norok ani kokno narwkgano hwnwi chubalaiyano hwnwi ang obono paiphlaiya, hambai.